Фӏэхъус гуапэ фызохыр, фэ фи псэлъэгъур Емуз Баязытщ. ӏэнэ хъурей нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Зэхуэсым ди хьэщӏэщ, Хэкужьым Къэрэшей-Черкесым щыщ егъэджакӏуэ, биолог, лъэпкъ лэжьакӏуэ, Хьэщпакъ ипхъу Псэун Зулетэ, Зулетэ къеблагъэ. Фӏыкӏэ себлагъэ, фи жэщ фӏыуэ псоми. Дауэ щыт? Ди гуапэ сыкъызэрыфхуеблэгъар. Иджыри ди хьэщӏэщ Тыркум щыӏэ Джылахъстэнейм щыщ Искендерун къалэ Адыгэ Хасэм и тхьэмадэу щыта Абхъаз зауэ лъэхъэнэм Искендерун Абхъаз комитетыр зыухуа икӏи абы и тхьэмадэу щыта лъэпкъ лэжьакӏуэ Тӏыжь Хъайри. Хъайри къеблагъэ. Дауэ ущыт, си къуэш? Баязыт, уэ Сэлам. слъагъурам мыстыр, уи макъыр къокӏуэри. Хъунущ, хуэмурэ. Хуэмурэ хъунущ, ари. Тэмэм. Иджы къезгъэблэгъэну хьэщӏэр Исраил Кфар-Камэ щыщ лъэпкъ лэжьакӏуэ Гъуэркуоз Гушан. Гушан къеблагъэ, си къуэш. Пчыхьэшӏо Гушан Гъуэркуоз Нэхъыфӏыж. Израил щыщ Кфар-Камэ. Ди гуапэщ, фапщӏэ. Иджыри Хэкужьым Къэбэрдейм щыщ журналист, экономист, Джэрэз гупым и тхьэмадэ, ди ныбжьэгъуфӏ Шыбзыхъуэ Астемыр, Астемыр къеблагъэ. Ди хьэщӏэхэм фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏ, ныщхьэбэ зэман хэфхыу къызэрытхуеблэгъам щхьэкӏэ. Тхьэр арэзы къыфхухъу. Мыбдежым фыкъэзмыцӏыху имысу щытми, ди нэтынеплъхэм закъебгъэцӏыхуну сыхуейт. Хьэщпакъ Псэун Зулетэ, дэнэ ущыщ, ущалъхуар, уи ӏэщӏагъэр кӏэщӏу и гугъу тхуэпщӏам ди гуапэт. Фӏагъыу зэхэсхкъым, упщӏэр зэхэсхакъым. Дэнэ ущыщ, жыпӏауэрэ? Тӏэ, дэнэ ущыщ, укъыщалъхуар, сэ сщӏэрэ, уи ӏэщӏагъэр кӏэщӏу зыкъэдыбгъэцӏыхуам арат. Сэ Черкесск къалэм сыдэсщ, сыщопсэу. Лъэпкъкӏэ Хьэгъундыкъуей къуажэ Хьэбэз районым, Карачаево-Черкесие жыхуиӏэ Къэрэшей-Шэрджэс республикэм Хьэгъундыкъуей къуажэм сыкъыдэкӏащ. Иджысту иджырей зэман Черкесск сыщолажьэ, сыщопсэу. Егъэджакӏуэу къэзухащ, биологиекӏэ, химиекӏэ куэдрэ срилэжьакъым, ауэ сыегъэджакӏуэу зызобж. Абы пэмыщӏу, ну, ахъшэ нэхъ къызыпыкӏын сыхуолажьэ, сэ сщӏэрэ, и цӏэ исӏуэн Вайлдберриз жыхуиӏэ тучаным дей сыщолажьэ. Аращ си дунейр. Сабий бын зыбжанэ сопӏ, унагъуэ ара. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Уэркуоз Гужан, иджы уэ зыкъэдыбгъэцӏыхуам кӏэщӏу ди гуапэ хъунут. Кӏуэ, си ӏуэхур то, что хэкумкӏэ яӏэу хьэубыт яӏэба. Хым сыщелажьэ, полиция хым сыщелажьэ Израилэ. Кӏуэ, адыгэ ӏуэхур, адыгэ хабзэхэр шӏу си гуапэ сапылэжьыхьыныр, зэзгъэшӏэныр ары иужь зитыр. Упсэу, упсэу, Тӏыжь Хъайри, ди нэтынеплъхэм кӏэщӏу закъебгъэцӏыхуам ди гуапэ хъунут. Сэ сыщыцӏыкӏум си Хъайри адэм сызэхэпхрэ? Си макъыр къакӏуэрэ? Нтӏэ, нтӏэ, фӏыщэ. Щӏалэ цӏыкӏум си адэм укъым щыпсалъэм, щыуэршэрым, дыщигъэсым. Адыгэ щӏалэр мыуэду хъун хуейс, мыуэду щытын хуейс, мар ищӏэн хуейс жиӏэу. Ахуэдурэ и тхьэкӏумэм куэдрэ зыгуэрхэр къыжриӏати, щӏалэу Искендерун сыкӏуэу ӏуэхум сызэрыхыхьэу, а си адэ мыгъуэм жиӏахэри сигу къэкӏыурэ ӏуэхум сызэрыхуекӏуэу, зэрыслъэкӏэ адыгэ сыхъуну, адыгэ щӏалэу сыпсэуну, адыгагъэ зесхьэну яужь сызэриту, адрей ӏуэхухэри абы къыкӏэлъыкӏуэжащ, Шэшэн зауэр, Абазэ зауэр, хасэми апхуэдэу зэрытлъэкӏкӏэ ди къару къыздихьым хуэдиз дыхэлэжьыхьащ. Щӏалэ жыхуаӏэу зы зэманым тақауыт арапыбзэ пенсэ жысӏэнс эмек сыкъуу Гёксун сыкъызэрыкӏуэжу Джылахъстэней абыи зэрыслъэкӏэ абы ещхьу зыгуэрхэм си пщэ къыдалъхьэри беледие къалэм мэжлис хуэдэу, мухътар хуэдэу, мыуэду зыгуэрхэри адыгэхэм хуэкӏуэну и ӏуэхухэм сытелэжьыхьауэ. Кӏэщӏу аращ, зэрыслъэкӏыу си къару къыздихь адыгэу сыпсэуну яужь ситщ. Тхьэм хущӏигъэхьэ, Тхьэм хущӏигъэхьэ, си къуэш. Шыбзыхъуэ Астемыр, тӏэкӏу и гугъу тхуэпщӏам арат. Шыбзыхъуэ Аслъэн срищӏалэщ, и цӏэр Астемырщ. Къэбэрдейм сыщыщ, Налшыч къалэ сыщопсэу. Сыкъыщыхъуар, сыкъыздалъхуар Къамылыкъуэ къуажэ жыхуиӏэращ. Ар нобэрей Дзэлыкъуэ район жыхуиӏэ куейм хохьэ. Къуажэ цӏыкӏущ, дэ ди къуажэр нобэ Малкэ, нэхъыпэӏуэ Мэшэбей жыхуаӏэу щыт къуажэм аращ. Тӏэкӏу нэхъ пасэу уӏэбэмэ, ди лъэпкъыр къызыхэкӏар Трамхьэблэ жыхуаӏэ жылэращ. Балъкъыпс и ӏуфэ дыкъагъэӏэпхъуэн ипэ, урыс администрацэм абы ипэ ди къуажэри Гумэ ӏуфэ ӏусащ. Иджыпсту Налшыч зэрыжысӏащи, сыщопсэу, сыщолажьэ, си ӏэщӏагъэкӏэ япэрей ӏэщӏагъэ етӏуанэр журналистщ. Экономием теухуауэ зэи сылэжьакъым. Журналист ӏэщӏагъэм илъэсихкӏэ телевизионым сыщрилэжьащ, иджыпсту Джэрэт гупым сощӏэ. Фӏыӏейщ, фӏыӏей, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Астемыр езыр щӏыхъейм щыгъуэ мис мыдэ ди Мараш къыщыщӏэдзауэ Кайсер нэсыху къикӏыурэ хуабжьу и гуащӏэ хилъхьауэ апхуэдэу ди цӏыхум ядэӏэпыкъуащ. И псэжьыр щӏихыу апхуэдэу лъэпкъым щхьэкӏэ уригъэфӏакӏуэ, си къуэш, куэд щӏауэ доцӏыху Астемыр. Ди хьэщӏэ лъапӏэ, ди нэтын еплъ. Ди нэтыным нобэ адыгэ хабзэм дыщытепсэлъыхьыну аращ ди мурадыр. Хабзэ зэрыжытӏэм хуэдэу сэ бзэкӏэ Черкесler ve gelenekleri жытӏэ щхьэкӏэ абы къызэщӏеубыдэ хабзэ. Адыгэм хабзэ псалъэм мыпхуэдэ мыхьэнэхэр кърахыу щытащ. Япэрауэ, иджыпсту закон жытӏэр, къанун жыдоӏэ. Адэкӏэ унафэ мыхьэнэр. Щанэу зэхущытыкӏэ, зэбгъэдэтыкӏэ, къимыдэкӏэ зэгурыӏуэкӏэ. Етхуанэу щапхъэ, еханэу цӏыху хэтыкӏэм и пщалъэ, абы и мардэ, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэри. Хабзэр псалъэм щхьэкӏэ эко законым хуэдэу къагъэсэбэпырт хеящӏэхэм. ӏуэху гуэр щызэхагъэкӏкӏэ е уасэ щызэӏэпахкӏэ. Ауэ хабзэр унафэм ещхьу увырт пщымрэ пщылӏымрэ я зэхущытыкӏэр къыщахутэм деж. Хабзэр, дауи, зэхэтыкӏэщ, зэбгъэдэтыкӏэщ. Нэхъыжьымрэ нэхъыщӏэмрэ, цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ, лӏымрэ фызымрэ я зэхуаку дэлъын хуей нэмысщ. Пщӏэмрэ щӏыхьымрэ я деж ӏуэхур щынэсами. Ауэ хабзэр зэгурыӏуэкӏэщ. Лъэныкъуитӏым зыгуэр зэпаубыдамэ е зыгуэр зэдаугуэшмэ. Хабзэр щапхъэщ, нэхъыжьым и хьэл-щэн, и жыӏэ нэхъыщӏэм къыщищтэкӏэ е сабийр зыгуэрым щӏагъэдэӏу, щагъэлъэӏу, абы щыщӏапӏыкӏ. Апхуэдизу мыхьэнэшхуэ зиӏэ ди хабзэр зэманхэм кӏуэ пэтми ӏэпэдэгъэлэл тщӏыуэ щӏэддзащ. Абы Абы хэлъ мыхьэнэ дахэхэр къыдгурымыӏуэжу ара? Е пэжу хабзэм дэ дыхуэмеижу пӏэрэ? Абы теухуауэ нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэр къэтщтэнщи, абы хэта дауэдапщэхэм нэхъыбэр дэдгъэхужауэ, зы мащӏэ дыдэращ дэ абы зетхьэри къэдгъэсэбэпри. Кӏуэ, Къэбэрдеймкӏэ тӏэкӏу нэхъыбэ къагъэсэбэпу къыщӏэкӏынущ, сщӏэркъым, ауэ дэ Тыркумкӏэ мащӏэ дыдэщ абы ди хабзэ пэжым щыщу хэтыр. Ди нысашэр апхуэдэщ, дэтхэнэ зыри апхуэдэщ. Сэ хабзэм сытеткӏэрэ цӏыхубзыр нэхъапэщ жызоӏэри, хуит сыкъэфщӏым ди хьэщӏэхэм ящыщ Хьэщпакъ Псэун Зулетэ сеупщӏыну сыхуейт. Зулетэ, фи деж нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэр япэхэм ещхьу щауэр щауапӏэ кӏуэжу апхуэдэ. Хьэмэрэ щауэри нысащӏэри зэбгъэдэсу сабийм щекӏуэкӏ. Тӏэкӏу фи деж хьэгъуэлӏыгъуэр зэращӏэм Ди дейкӏэ хьэгъуэлӏыгъуэм куэду зихъуэжа, атӏэ япэм зэращӏу щытам хуэдэу ящӏыжкъым, ауэ куэдым япэ зэращӏым ирагъэщхьыну пылъу, абы хущӏэкъуу щытхэ. Псом хуэмыдэу иджысту джэгуакӏуэ сытхэр кърагъэблагъэри, хабзэм тету зэращӏыным пылъхэщ. Ауэ уи жагъуэ зэрыхъунщи, Урысейм дэ къытхуихьа, дауэ зэрыжысӏэнур, езым и щапхъэ куэд къытхуэна ди нысашэхэм. Псалъэм папщӏэ, торт ябз, сэ сщӏэрэ, щауэмрэ нысэмрэ зэбгъэдэсу, ӏэнэм кӏэрысу нэхъыжьхэм я пащхьэ исщ. Ахэр япэм щыӏэу щытакъым, хабзэм хэткъым ар. Ар комсомольскэ жэуэ Урысей зэманым щыӏауэ абы къытхуигъэна. ӏейуэ, ӏеи фӏыи хужысӏэну сыхуейкъым, ауэ все равно дауэ зэрыжысӏэнур, адыгэ хабзэм утету упсэумэ, нысаши хьэгъуэлӏыгъуэри псори пщӏымэ, сэ сызэрегупсысымкӏэ угъуэщэнукъым. Хабзэм тету псэу гъуащэу сэ зэхэсхакъым. Емыкӏу къихькъым, зэрыщытын хуейм хуэдэурэ ящӏ. Иджы кърагъэблагъэу а нысашэхэр джэгуакӏуэ сыт кърагъэблагъэу езыгъэщӏхэм къоупщӏ-тӏэ, моуэ тщӏымэ дауэ хъуну е моуэ тщӏымэ, фэ фызэрыхуейр дауэ жаӏэурэ еупщӏурэ цӏыхухэр зэрыхуейм хуэдэурэ ягъэтэрэз. Щауэри щауапӏэ макӏуэ, нысэри тешэ щӏэсщ ди дейкӏэ. Нысашэр зэфӏэкӏа иужькӏэ щауэишыж ящӏ, щауэишыжым щауэр унагъуэм къыхашэж, нэхъыжьхэм къыбгъэдашэ. Ауэ зэрыжысӏауэ, сигу иримыхьу къэнар а торт ябзу сыту а хабзэ къыхыхьахэра е ӏэлъын зэӏэпахыу, ӏэужь жэуэ жытӏэу щыта дэ адыгэм, ауэ ӏэужьыр ар нэгъуэщӏ. Иджысту ӏэлъын зыр зым ӏэралъхьэр ар урыс хабзэу къытхуэкӏуауэ аращ. Ахуэдэхэр хэтщ, ауэ сэ си гуапэщ иджысту ди дейкӏэ щыӏэщ джэгуакӏуэ хьэлэмэтхэри, Къэбэрдейми къикӏыу къытхуоблагъэхэ куэдрэ, нэхъыфӏ зэращӏыным пылъхэ, хабзэ щыӏахэр къызэрырагъэблэгъэжыным пылъхэщ, Тхьэ игъэпсэухэ, ара жысӏэн нысашэм и цӏэкӏэ. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу щыгъуазэ дызэрыпщӏамкӏэ. Адыгэм ди нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэм деж нэхъыбэу нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я хабзэр къэтщтауэ апхуэдэщ. Жыпӏэмкӏэ фэ къэфщтар зы мащӏэщ, ауэ Тыркумкӏэ нэхъыбэр мис ауэдэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я хабзэ, модэ Европэ жаӏэми зыгуэрми, апхуэдэхэр ӏейуэ къытхихьауэ щытщ ди жагъуэ зэрыхъущ. Сыт апхуэдэу щӏэхъуар? Дэ ди хабзэм дыхуэмеижу ара? Хьэмэрэ ди хабзэр нобэрей зэманым емызэгъыжу, емыкӏуу ара? Абы теухуауэ, Астемыр, уэ сыт къыджепӏэн? Сыт апхуэдэу щӏэхъуам и щхьэусыгъуэр? Упщӏэ сэра зыхуэгъэзар? Нтӏэ, нтӏэ, уэращ. Уэ дауэ къыпщыхъурэ нэгъуэщӏ хабзэм щхьэусыгъуэр сыт дэ ди хабзэм дыхуэмеижыну аращ? Адыгэр ди хэку дисщ, ауэ ди хэку дис щхьэкӏэ хэкурысхэращ зи гугъу сщӏыр. Дунейм Урысей Федерацэм дыхэтщ. Хамэ-хамэ лъэпкъхэм хьэгъуэлӏыгъуэ зэращӏыр долъагъу. Ди щӏалэр Америкэм, Европэм, Урысейм щытраха фильмхэм йоплъ. Абы ялъэгъуахэр ягу къыдохьэ, йохъуапсэ. Синемэм хэтар хъуапсэу къахуонэри, ар езым я хьэгъуэлӏыгъуэм деж щыкъэхъуауэ хъууэ къысщохъу. Сэ си щхьэ Къэбэрдейм гу зэрылъыстэмкӏэ, зы илъэсипщӏ хуэдиз ипэ фӏыуэ щӏэплъ дыхъущ абыжми, хьэгъуэлӏыгъуэм теухуауэ. Иужьрей илъэситху хуэдизым адыгэм нэхъ къэдгъэзэжащ. Щӏалэр сэ си ныбжьэгъу, сэ нэхъ къызэгъэза си гугъэхэр къапщтэмэ, иджыпсту япэкӏэ къэпсэлъа пщащэм зэрыжиӏащи, зэрыхъукӏэ зэбгъэдэфхэр щауэмрэ нысащӏэмрэ и деж зэрыхъукӏэ. Мыдрейуэ псори къызэдэфу щытати, нэхъ къызэдэмыфэжыр куэд хъуащ. Тортыр куэдым яупщӏату щытати, яхузэмыупщӏэтэжыр нэхъыбэ хъуурэ мэхъу. Ар сыт къызыхэкӏыр жыпӏэу щытмэ, ди хьэтиякӏуэфӏхэм, Нэхущ Тимур, Битокъу Тауркъан щӏалэхэм я хьэтыркӏэ, я фӏыгъэкӏэ, ахэм ирагъэкӏуэкӏ лэжьыгъэ мыкӏэ интернетым къыщекӏуэкӏ псалъэмакъхэм и фӏагъкӏэ ахэм жылэм и жылэм и губзыгъагъкӏэ ди нэхъ къыдогъэзэж адыгэм. Советскэм щыгъуэ, советикэм щыгъуэ зы хабзэ мыхъумыщӏэ къагъэщӏауэ щытащ, мис хьэгъуэлӏыгъуэм щыгъуэ нысашэм дей шымэдан жаӏэ яхьу. Ар пхъуантэ, пхъуантэм щыгъын дэлъу, сабын, сыт щэкӏыпхъэ, мис ауэдэхэр дэлъу яхьу хабзэу къежьащ. Арати, а шымэданыр хабзэу къахуинащ. Зым къыхуахьа шымэданыр етӏуанэм и хьэгъуэлӏыгъуэм ихь, етӏуанэм къыхуахьа ещанэм ихьыжт. Ауэдурэ, куэдурэ мыхъумыщӏурэ зы зэман къекӏуэкӏа, икӏэм икӏэжым спектакль театром ягъэувурэ, мы ӏуэхум тепсэлъыхьурэ а хабзэр зыханауэ щыта. Сэ си анэш дадэ ищӏауэ щыта. А хабзэр игу ирихьри, си анэш дадэ мыгъуэм и цӏэу щытар ящыщт Къармэхьэблэ къуажэ. Къыздрашамкӏэ. Ишэжщ абыжми я пщӏантӏэм дигъэувэжар къамышэну дызэгурыӏуатэкъэ, жери. Мис ауэдэу пхъашэу ткӏийуэ хабзэм дытетмэ, иужь диту щытмэ, хамэ хабзэри зэрыхъукӏэ нэхъ къытхэмыхьурэ дыкъекӏуэкӏынущ. Дэри ди хабзэр пасэрейм къэхъуауэ щымытуэ, ди нобэрей гъащӏэм нэхъ къытхуегъэзэгъурэ, нэхъ губзыгъуэрэ ӏуэхум дыхыхьурэ, дунейм дыдекӏуу, гъащӏэм дыдекӏуу.